En mazorite manm dan Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan de prozedlwa ki annan pou fer avek zidisyer. Minis Finans Danny Faure ti prezant toulede prozedlwa. Sa bann lamannman i fer provizyon pour Sef Ziz, an ka ki en etranze, pour li ganny en allowance an plis ki son saler. I osi fer provizyon pour gratwite pour Ziz Lakour Siprenm, Ziz Lakour Dapel, Sef Ziz e Prezidan Lakour Dapel, Attorney Zeneral e Rezistrar Lakour Siprenm. Toulede prozedlwa ti prezante ansanm par Minis pour Finans, Msye Danny Faure. Sa i lamannman dan lalwa zidisyer e lot i lamannman dan lalwa ki konsern saler zofisye ki ganny apwente anliny avek Konstitisyon. Me dan sa ka, prozedlwa i zis pour zofisye dan zidisyer ki en lapwentman konstitisyonnel. Lamannman dan sa de prozedlwa i swiv rekomandasyon ki komite ki ti etabli pour revwar oubyen propoz reform dan sistenm zidisyer Sesel. E Minis Faure ti dir ki rapor sa komite i fer resorti lekspektasyon lepep Seselwa e gouvernman pour ki annan en sistenm zidisyer ki fonksyonn lo standar e efikas. Gouvernman i krwar ki fason pour adres bann konsern e lekspektasyon ki lepep i annan lo zidisyer e bann nouvo realite e defi se atraver en reform fondamantal. Sa reform i bezwen enn ki profon. I bezwen pran kont sa nouvo realite ekonomik ki pei pe pas atraver. I bezwen pran kont sa lekonomi ouver ki Sesel i annan e vilnerabilite Sesel fas a lenpak negatif terorizm enternasyonal, piratri e krim organize. Premye lamannman dan lalwa zidisyer pe fer provizyon pour Sef Ziz, an ka ki en etranze, pour li ganny peye en allowance an plis ki son saler. Lalwa aktyel i spesifye ki Sef Ziz i ganny peye en saler 34 000 roupi par mwan, e sa ki pe propoze i en allowance 14 000 roupi an plis ki son saler tou le mwan. Rezon pour sa, se ki lapey en ziz eksperyanse lo nivo enternasyonal i souvandfwa pli o ki saler lokal. E si gouvernman i demann servis sa Sef Ziz etranze, i pou bezwen ofer li en lapey ki pa mwens ki i deza pe touse dan son pos aletranze. Sa formil, ofer en etranze eksperyanse en saler pli o ki saler lokal, e kot sa etranze pe deza tous en lapey pli o, i enn ki nou deza pe pratike dan Legzekitif. E sa konsep i alor pa enn ki nouvo. Minis Faure ti fer resorti ki pos Sef Ziz i ganny konsidere konman pos ki pli o dan zidisyer, etandonnen ki Sef Ziz i osi responsab pour ladministrasyon zidisyer an antye. Minis Faure ti azoute ki i neseser ki annan en balans pouvwar konstitisyonnel ant sa trwa brans Leta ki Legzekitiv, Lezislativ e Zidisyer. E sa i dir ganny reflekte dan saler bann dirizan sa trwa lenstitisyon ki Lasanble Nasyonal ti aprouve an Desanm 2007. Lamannman pe osi tous gratwite pour Ziz Lakour Dapel, Prezidan Lakour Dapel e Master oubyen Rezistrar Lakour Siprenm. Lalwa zidisyer aktyel i fer provizyon pour en gratwite 50 poursan pour Ziz, Sef Ziz, Ziz Lakour Dapel e Prezidan Lakour Dapel i ganny peye letan zot kit zot pos alafen zot term. Vi ki en ziz Seselwa i pa kit son pos ziska laz 70 an, amwen ki i demisyonnen, oubyen ki i ganny tire dan son pos anba provizyon lartik 134 Konstitisyon Sesel, bann ziz pa kapab aktyelman ganny peye sa gratwite 50 poursan ziska ki zot pran zot retret. Sa, gouvernman i krwar in en fakter ki'n dekouraz bann avoka Seselwa pour pran sa semen. Donk, sa nouvo lamannman ki gouvernman pe propoze ozordi, se pour fer peyman gratwite 50 poursan pour Ziz, Sef Ziz, Ziz Lakour Dapel e Prezidan Lakour Dapel apre tou le 5 an servis dan zot pos, olye ki zot ganny peye tou zot gratwite 50% ler zot pran zot retret. Prozedlwa pe propoze ki gratwite pour Master Lakour Siprenm i peye toulezan e i ogmante sorti 15% pour vin 25% e ki i benefisye en gratwite 50% tou le 5 an, parey i leka pour bann ziz. Prozedlwa i osi propoze ki Attorney Zeneral i ganny peye 50% gratwite apre 5 an olye alafen son term servis ki konmela i 7 an.